Сэлам гуапэ фызох, ди хабзэр жыхуиӏэ нэтыным адэкӏэ къыпыдощэ. Адыгагъэ жиӏэм сыт къикӏыр? Сыт къыбгурыӏуэрэ? Адыгагъэр япэрауэ цӏыхум пщӏэ хуэщӏын, жэуэ къыщӏэбдзэ хъунущ. Къыппэщытым нэгъуэщӏым пщӏэ хуэщӏын. Пщӏэ хуэпщӏым къыпхуащӏыжынщ. Пэжу ущытын. Пэжу ущытым дзыхь къыпхуащӏынщ, пщӏэ къыпхуащӏынщ. Мис мы къыжытӏахэр куэд хъукъым, ауэ ахэр пхэлъым хабзэ пхэлъу аращ. Нобэрей зэманым хабзэм дыхуеиж, жери блэкӏа ди нэтынхэм къэдгъэува упщӏэм и жэуапщ, хабзэм дыхуейщ. Псом хуэмыдэу нобэрей зэманым адыгэ хабзэм нэхъри дыхуейщ. Нобэрей гъащӏэм цӏыхухэр ди зэхэтыкӏэ хъуар ди зэхущытыкӏэхэм социал гъащӏэ и лъэныкъуэкӏи зихъуэжащ. Дызыхуэныкъуэхэр нэхъыбэ хъуащ. Зэманым дехьэрхуэру, дыдэжэу дыпсэу дыхъуащ. Абы къыхэкӏкӏэ адыгэ хабзэр ди гъащӏэм хэту щытым, ар тхэлъу щытым, ди гъащӏэр зи гугъу тщӏы а хабзэм къыддигъэпсынщӏэнущ, игъэдэхэнущ. Ди гъащӏэм нэхъ мыхьэнэ иӏэу ищӏынущ. Адыгэ хабзэм дэнэ дежикӏ дыщыхуэныкъуэщ. Ар ди ныбжьэгъухэм дыщыхэсым, гъуэгуанэми, зи дымыцӏыху хамэ щӏыпӏэхэм дейкӏ ди хабзэр тӏыгъыжу щытым, абы гушхуэныгъэ къыдиту, ди гум зимышхыжу, гукъыдэж диӏэ зэпыту дигъэпсэуфынущ. Аращи, адыгэу ущытын щхьа япэщӏыкӏэ уи бзэр ӏэмал имыӏэу пӏурылъыжын хуейщ. Уи бзэращ а хабзэри къыпхуэзыхьыфынури, зезыхьэнури. Адыгэ хабзэ жыхуиӏэ псалъэр зэбдзэкӏын хъумэ, геленек жыпӏэми, ӏэнанэ жыпӏэми, ӏусул жыпӏэми, ахэр хабзэ псалъэм хурикъукъым. Адыгэхэм хабзэ псалъэм мыпхуэдэ мыхьэнэхэр кърахыу щытащ. Япэрауэ, иджыпсту закон, къанун жыхуэтӏэр. Адэкӏэ унафэ мыхьэнэр, ещанэу зэхущытыкӏэ, зэбгъэдэтыкӏэ. Къимыдэкӏи зэгурыӏуэкӏэ, етхуанэу щапхъэ, еханэу цӏыху хэтыкӏэм и пщалъэ, абы и мардэ, нэгъуэщӏ къинэмыщӏхэри. Хабзэр псалъэм папщӏэ закон, къанун хуэдэу къагъэсэбэпырт хеящӏэхэм, хьакимхэм ӏуэху гуэр щызэхагъэкӏкӏэ е уасэ щызэӏэпахкӏэ. Ауэ хабзэр унафэм ещхьу увырт. Пщымрэ пщылӏымрэ я зэхущытыкӏэр къыщахутэм и деж. Хабзэр дауи зэхэтыкӏэщ, зэбгъэдэтыкӏэщ. Нэхъыжьымрэ нэхъыщӏэмрэ, цӏыхухъумрэ цӏыхубзымрэ, лӏымрэ фызымрэ я зэхуаку дэлъын хуей нэмысым, пщӏэмрэ щӏыхьымрэ я деж ӏуэхур нэсамэ. Ауэ хабзэр зэгурыӏуэкӏэщ лъэныкъуитӏым зыгуэр зэпаубыдамэ, а зыгуэр зэпа е зыгуэр зэпагуэшмэ. Хабзэр щапхъэщ нэхъыжьым и хьэл-щэн, и жыӏэ нэхъыщӏэм щигъэзащӏэм деж. Е сабийр зыгуэрым щӏагъэдэӏуу, щӏагъэлъэӏуу, абы щыщӏапӏыкӏкӏэ. Мыбы и дэтхэнэ зыми адыгэ гъащӏэм увыпӏэшхуэ щиубыду щытащ. Хабзэ кӏэлъызэрихьащ, кӏэлъызэрихьащ, хабзэ игъэзэщӏащ. Апхуэдэу зыхужаӏэр адыгагъэ нэс зыхэлърат. Я щхьэ мылъку, лъэпкъ напэм, цӏыхугъэм егупсысу нэгъуэщӏым и ӏуэхур япэ изыгъэщыфырт, ар зи щхьэ ирилъытыфу апхуэдэу щытхэрат. Адрейхэр хьэлэлагъэ, жумартыгъэ бгъэдэлъыфыну. Дауи, гъащӏэр и пӏэ ижыхьауэ щыттэкъым, хабзэ гуэрхэми захъуэжырт, цӏыхум зыгуэрхэр яӏэщӏоуфщыкӏ, Зыгуэрхэри хуэмыщӏэныгъэмкӏэ, экономие и лъэныкъуэкӏэ къыхэкӏыу ӏэщӏыб щащӏ ӏэджэри къэхъуу къыщӏэкӏынут. Ахэр ӏэджэми ехьэлӏащ. Илъэс мин бжыгъэ къэзыкӏуа лъэпкъыр къыщыгъуэгурыкӏуэкӏэ ӏэджэм ӏуоуэ, ӏэджи егъэунэхур. Хабзэм и мыхьэнэр ищхьэкӏэ къыжытӏар тыркубзэкӏэ зэдзэкӏыну зэдзэкӏым мис мыпхуэдэу къыжыпӏэ хъунущ. Çerkesler Khabze sözüne şu anlamları veriyordu. Öncelikle şimdiki kanun dediğimiz, sonra karar, vünafe. Üçüncüsü karşılıklı ilişkiler. Sonra uyum içinde olmak. Beşincisi örnek, altıncısı insan ilişkilerinde ölçü ve diğerleri. Mahkemede hakimler Khabze'yi kanun gibi kullanıyordu. Ama prensle köle arasındaki ilişkiler belirlenirken Khabze karar olarak alınırdı. Khabze ne de olsa ilişkinin niteliğidir. Büyükle küçük erkek ile bayan karı koca ilişkilerinde olması gereken değer ve saygıdır. İki taraf anlaşamıyorsa, bir şey paylaşıyorsa Khabze anlaşmadır. Küçük büyüğün sözlerini dinliyor, onun karakterini benimsiyor ve çocuk bu şekilde eğitiliyorsa Khabze örnektir. Ona Khabze'yi uygulamıştı, kendisi geleneği uygulamıştı. Bunların her ikisinin de Çerkez hayatında çok önemli yeri vardır. Bu sözler Çerkezliğin tam uygulayanlara denirdi. Kendi kişisel işleri değil, toplumun onurunu, insanlığını düşünerek başkasının işini önce yapabilenlerdi. Başkasını kendi yerine koyarak bir şeyleri feda ederek diğerlerine dürüst davranırdı. Haliyle zaman içerisinde bazı gelenekler değişiyordu. İnsanlar bir şeyleri unutuyor. Bazıları da ekonomik olarak uygulanamıyor. Terk ediyorlardı. Zorla unutturuyorlardı. Zorla unutulanlar da az değildi. Onlar çok şeye bağlandılar. Bağlantılıdır. Binlerce yıl tarihi olan bir toplum haliyle çok şeye rastlıyor. Çok şeyi de deniyor. Ди нэтыным и кӏэухым тыркубзэ тӏэкӏур къыхэдымыгъэхьэжу хъуакъым. Къысхуэвгъэгъунщ. Фыкъатхэ, фи гупсысэхэр зыхэтхым ар гуапэщ. Упщӏэ фиӏэхэр мис мыбдежым къыкӏэщӏэфтхэ. Ди гупсысэхэмкӏэ дызэдэгуэшэнщ. Аращи, ди зэманыр и кӏэм нэблэгъащ, абдеж сэлам щызэтхыжынщ, узыншэ фыхъу.